Ma o le sao le nā o le au talavou katoliko mai pango I lau sisi ngā fua tutui le manua I le nei tausanga se toa mai sa pati tele lava mo le whawhiwhianga le nawa mai atu. That was the Catholic Youth Group from the village of Pango with their fine performance.